Ma che fai? Addò 'o miette stu craparo? Chillo te leva tutta 'a visuale, s'ha da mettere accanto all'animale. E leva 'a lloco chistu zampugnaro. E addò se schiaffa? Ma cretino caro, che d'è presepio o fosse funerale? Comme? Uno appriesso all'ato, 'o castagnaro, 'o scartellato, 'o turco e 'o speziale? Distribuisci, fanne una scenetta, nu gruppetto ca almeno fa figura. Che significa là chella carretta e chella pacchianella dint' 'o sciallo? Chella! Chella che porta 'a criatura! Ma 'a piazza sotto 'a coda d' 'o cavallo! Ma ch'aggia fa? Me state 'mbriacanno in tal modo ca perdo 'e cerevelle! Zi' Pascalino ha da fa chesto ogn'anno. E vattenne ca si' na muzzarella! Stai da tre giorni in casa arrevutanno e nun me sai 'ncullà na casarella. Comme? Tu vide ca te sto aiutanno e fai l'atto 'e superbia e l'ancarella. L'aseniello addò sta? Ma che ne saccio, lle stanno danno na mano 'e vernice. E San Giuseppe lle manca nu vraccio. E 'o voje è senza corna. E comme va? Tu nun me siente? Bestia! Che ne dice? E corna addimannatele a papà.